Wel, fi'n credu bod y Beibl fel rhyw ddarlun mawr, rhyw gyfanwaith. Mae yna liwiau gwahanol yn negeseuon gwahanol wedi gweu mewn neu wedi gosod ar ganfas y Beibl. Lliwiau gwahanol sydd yn cynrychioli pethau gwahanol. Mae gyda ni'r hanes y creu wrth gwrs, a'r cwymp wedyn, y tywyllwch, a wedyn mae'r proffwydi a'i gwroldeb, pwythau a'i gweledigaeth nhw wrth gwrs. Ac yna mae dyfodiad Iesu Grist wrth gwrs yn dod ar goleuni yma, ar newyddeb yma, yn dod ar wawr newydd, ar cyfle newydd, ar gobaith newydd, ar bywyd newydd. A'r agwedd lachar yma'n dod trwyddo ac yn drech na'r tywyllwch i gyd. Mae neges y Beibl yr un mor bwysig heddi. Fi'n credu bod y Beibl yn hen. Fi ddim yn credu bod pobl â diddordeb, achos mae ni'n byw mewn cymdeithas lle mae pethau materol mwy pwysig. So mae pethau'n dod yn rwydd i bobl, mae digon o arian, a fi ddim yn credu bod pobl yn gofyn y cwestiynau mawr agor. Wel, mae'n gefndir i gymaint o bethau chi, mae gymaint o'n dywediadau ni, mae gymaint o'n traddodiadau ni. Sy'n gych chi'n deall eich Beibl, sy'n gych chi'n darllen eich Beibl, i chi ddim yn deall, chymod, mae a doeth Undeb Solomon, mae hen a Methuselah, math o beth, yn dyfa, chi'n gwybod, yn ambe popeth fel Thomas, rhyw bethau fel na. Mae'n gefndir i gyd mewn rhan diwylliant ni, yn dyfa. Pan i chi'n ystyried y Beibl i fod yn lyfr, dyna'r anhawster cyntaf y petai, oherwydd nid llyfr yw'r Beibl ond llyfrgell felly. Ac yn yr un modd, dyw pobl ddim yn mynd i'r llyfrgell lleol ac yn darllen pob llyfr yn ei drefen o'r llyfrgell. Mae angen dysgu pobl sut i ddarllen. A'r ffordd orau o wneud hynny am ni ydy cyd ddarllen, cael cwmni o bobl i ddarllen gyda'i gilydd, a wedyn i ni'n dysgu gweld y Beibl wedyn trwy lyged pobl eraill, a mae hynny'n rhan o'r profiad. Hyd yn oed pan wy'n darllen rhyw ddameg fach wedi darllen 100 o'r blaen, wy'n dal i gael yr un wefr wrth i ddarllen. Ac beth sy'n wych yw bod ni'n dal i ddarganfod gwirioneddau newydd yn y Beibl. Pan wy'n darllen nofel, wy'n darllen unwaith yn y ni. Pe bai ni'n ail ddarllen nofel, byddai ni ddim yn cael yr un wefr. Ond eto, pan wy'n ail darllen y Beibl, hyd yn oed y penodau mwyaf cyfarwydd, mae'n dal i'n gwefreiddio ni. Llyfr caeedig ydy'r Beibl i lawer o bobl yn y dyddiau ni. Dwi'n meddwl bod hynny yn beth anffodus iawn. Mae'n siŵr bod yna lawer iawn o resymau pam yma'r Beibl yn cael ei ddiystyru. Felly, un rheswm mae'n debyg ydy bod pobl yn meddwl bod y Beibl, yn ymwedig ar Hen Testament efallai, yn ddiarth iddyn nhw, yn amherthnasol iddyn nhw. Ond ni'n teimlo, mae un o'r peryglon mawr ydy bod yr eglwys wedi ceisio anwybyddu yr adrannau anffodus yma o'r ysgrythur, neu brwsio nhw dan y carped fel tas nhw ddim yn bodoli. Da ni'n gweld hynny, enghraifft yn y llithiadur, y lectionary sydd yn rhan o'r addoliad, y llithiadur sydd yn deud wrth y gweinidog neu o'r offeiriad pa ddarnau o'r ysgrythur sydd i'w darllen o sul i sul. A mi ddeudan nhw, wel, croeso chi ddarllen Salm 137 enghraifft sydd yn cychwyn mor ogoneddus, roedd ddim yn eistedd yna wrth afonydd Babylon ac yn wylo. Ond wedyn, wrth gwrs, mae'r llithiadur yn dweud, pidiwch a darllen ddim pellach nag adnod 6, oherwydd pen ydych chi'n mynd at adnod 7 ac 8, da chi'n cael geiriau fel gwyn i fyd, y sawl sydd yn cipio dy blentyn ac yn ei daro yn erbyn y graig. Hynny di, beth sydd wedi digwydd, mae yna rhyw sensoriaeth wedi digwydd yma. Oddi mewn i'r eglwys ac dwi'n meddwl mae'r peth pwysig ydy bod aelodau yr eglwys yn cael gweld y Beibl yn ei gyfanrwydd. Beth wedodd rhywun wrth ei rywdro bod nhw'n poeni am y adrannau o'r Beibl ond nhw ddim yn ei deall. Yn ymateb i oedd, bech a phoeni am reini, wy'n poeni, mae'r rhai wy'n gallu deall. Achos maen nhw mor heriol yn dyfa. Mae'r gwirioneddau a mae'r hyn sy'n Iesu Grist i ddweud mor heriol. Mae'n dwysbig o'ch cydwybod chi. Chymod, mae'n abl i draws ffurfio'ch bywyd chi yn llwyr. Chymod, yn creu person newydd ohonoch chi, llyfr y person newydd yw'r Beibl.
yn syml iawn am fod Duw wedi ddatguddio hunan yn yr ysgrythyr i ni. Dyna pam ni'n sôn am air Duw yma. Yr un mor ddilys i ni'n sôn am air Duw yn yr unfed ganrif ar 20 ac oedd hi yn y ganrif gyntaf. Chymod, beth yw'r Beibl? Stori ydy'r Beibl. Stori Duw ar gyfer y ddynoliaeth, ynddo fe. Llyfr Genesis, hyd at lyfr y datguddiad. Stori yw ei narratif. Chymod, sydd yn sôn am Dduw yn creu i bobl, bod i bobl wedi troi oddi wrtho fe, bod e dal i'w caru nhw a dal i anfon Iesu Grist i'r byd mwyn cyflawni i bwrpas o'n nhw. Ac yna yn y Testament Newydd, ni'n darllen am yr Iesu, a mae'r hyn mae'r Iesu'n ei ddweud, mor berthnasol i fel dylen ni fyw heddiw yn y byd, llawn cysineb yma, cariad Iesu Grist, a hefyd, wrth gwrs, pan ych chi'n dod i ddiwedd y Testament Newydd, mae yna sicrwydd. Beth bynnag a ddaw yn llyfr datguddiad, yn fe, Duw sydd yn gofalu am ei fyd, serch y cwbl. Mae yna lawer iawn o broblemau sydd yn wynebu ni yn y byd cyfoes. Does na ddim unrhyw ganllawiau o gwbl yn y Beibl i'n cynorthwyo ni i'w datrys nhw. Da ni'n meddwl am broblemau fel erthylu, euthanasia, arfau niwclear ac yn y blaen. A does na ddim unrhyw ganllaw penodol yn y Beibl i'n cynorthwyo ni i ddatrys y broblemau hynny. Ochr arall i'r geiniog, wrth gwrs, ydy bod na ganllawiau penodol moesegol yn y Beibl, ond maen nhw'n ganllawiau da ni ddim heddiw yn gwbl hapus i'w derbyn nhw. Enghraifft, os da chi'n cablu, da chi wedi cael eich rhoi i farwolaeth. Os da chi yn godinebu, da chi wedi cael eich rhoi i farwolaeth. Mae yna benod yn llyfr Numeri, 15 benod, sydd yn dweud os da chi'n casglu pren ar y saboth, da chi wedi cael eich rhoi i farwolaeth. Wedyn mae yna ddwy wedd i'r broblem yma o geisio wneud y Beibl yn berthnasol. Dwi'n meddwl mae perygl arall wrth i ni geisio wneud y Beibl yn berthnasol ydy bod ni'n dethol ac yn dewis. Yn ôl yn mympwy yn hunin. Da ni'n dethol adnodau sydd yn digwydd cyd-daro a'n persbectif personol ni yn hunain, a'n rhagfarna personol ni yn hunain. Enghraifft, tasa ni yn cymryd achos lle mae'r eglwys wedi gorfod ymgodymu a y rhai sydd yn hoelon yn y gymdeithas. A mi gewch chi rhai yn dweud, wel, mae neges y Beibl yn gwbl glir ac yn ddiamwys. Mae yna adnodau yn llyfr Leviticus sydd yn dweud, gwbl glir, nid yw dyn i orwedd gyda dyn fel gyda gwraig, yma hynny yn ffieithra. Y broblem hefo hynny, wrth gwrs, ydy bod y bobl sydd yn dweud, wel, haid ni edrych ar yr adnod yna, a'i ddal o, a'i gymryd o i ystyried. Maen nhw wedyn yn di-ystyried adnodau eraill, a rheolau eraill yn yr Hen Testament sydd yn digwydd bod yn anghyfleus iddyn nhw yn ei bywyd beunyddiol. Enghraifft, mae yna ddeddf sydd yn dweud, nid wyt ti gymryd arian ar log, fe'n thyca arian ar log, wel os oes gynnwch chi forgais ar dyd a chi'n torri'r reol yna, ond am i fod o'n reol sydd yn anghyfleus i bobl, maen nhw'n anwybyddu y reol yna ac yn canolbwyntio ar y rheola hynny sydd yn digwydd cyd-daro a'i safbwynt personol nhw i hunin. Weithiau dyn ni fel Cristnogion yn uog o fod wedi gyfyngio i'r moesol. Hynny ydy, os dyn ni ddim yn yfed ac yn meddwi, os dyn ni'n smygu, os dyn ni'n cael rhyw tu allan i briodas, dyn ni'n meddwl bod ni'n gwneud be mae Duw isio. Ond mae'r wedd cymdeithasol yn bwysig hefyd oherwydd bod Duw yn awyddus i weld cyfiawnder yn yn byd ni. Mae Duw isio gweld heddwch yn yn byd ni. A gan bod y ddynoliaeth wedi gwrthryfela yn erbyn Duw, mae'r broblem yma Duw yn delio fo'i yn calonau ni. Mae pob un ohono ni'n gwybod beth di teimlo casineb at rhywun arall. Pobl yn gwybod beth ydi teimlo'n flin, colli'n tymer ac yn y blaen. Ac dyn ni'n gallu delio efo'r broblem yma yn nerth yn hunain. Mae gynnon ni angen help o ddiechod. A mae'r Beibl yn dweud yn syml bod Duw yn cynnig yr help yna i ni.
tuedd weithiau ydy canolbwyntio ar y Testament Newydd yn unig, ac anwybyddu yr Hen Testament. A deud mewn gwirionedd, wel, mae'r cyfan da ni angen ar gyfer byw y bywyd Cristnogol. Mae o yna yn yr Efengyla, mae o yna yn y sgeidiaeth Iesu, mae o yno yn y bregaeth ar y mynydd. Ond y drwg efo hynny ydy, os da ni'n anwybyddu yr Hen Testament, da ni'n anwybyddu rhai o uchelfannau oesegol yr ysgrythur. Enghraifft, mae'n adnod fel card y gymydog fel ti dy hun. Yn yr Hen Testament, mae hwnna'n digwydd yn y tro cyntaf, yn llyfr Leviticus. A tasa ni yn anwybyddu yr Hen Testament, da ni'n tlodi yn hynna'n mewn gwirionedd cyn belled am y dysgeidiaeth fysegol y Beibl yn y cwestiwn. Rhaid i ni sicrhau fod y Beibl yn ddealladwy i bobl oherwydd mae gennyn nhw angen clywed newyddion da Iesu Grist. Ac os nad ydy'r newyddion da neu'n cael ei gyfathrebu mewn iaith maen nhw'n ei ddeall, be da ni'n mynd i wneud? Dydy o'n dda'n byd, dydy o'n byd ond rhyw grefydd farw, lly. Felly, pan nes i ati i gyfieithu Beibl.net, un nod oedd gynnau oedd trio defnyddio iaith mae pobl yn ei ddefnyddio bob dydd. Weithiau, da ni'n euog o siarad Beiblaeg yn hytrach na Cymraeg. A mae gynnon ni'n jargon crefyddol a dydy pobl ddim yn ei ddallt o. Felly o'n i'n ymdrechu i drio mynegu ystyr y jargon yna mewn iaith mae pobl yn ei ddallt heddiw. Dyna be oedd ysgrifenwyr gwreiddiol y Testament Newydd yn ei wneud. Doedd groeg y Testament Newydd ddim yn rhyw roeg clasurol, ond yn roeg y farchnad, yr iaith mae pobl yn ei siarad bob dydd. Dwi'n yn honni mod i wedi llwyddo yn Beibl.net, ond dwi'n wedi trio ymgyrraedd at gyfathrebu efo bobl. Pobl ifinc o gynnau mewn golwg yn wreiddiol, ond dwi yn credu bod angen rhywbeth sydd yn bont i mewn i'r ysgrythur, a dyna oedd y bwriad efo Beibl.net. Beth sy'n rhyfeddol yw'r ffordd mae Beibl.net wedi cael ei gofleidio gan holl eglwysi Cymru. Pan aid ati i baratoi Beibl.net, mi oedd yna grwpiau target, pobl ifanc, dysgwyr, ond y gwir amdani ydy, mae yna bobl sydd wedi bod yn eistedd yn eglwysi ni ar hyd i bywydau yn dweud, am y tro cyntaf erioed, felly, dwi'n deall yr iaith, dwi'n deall y themau, dwi'n deall y neges. A mae cyfraniad hynna yn anhygoel i ddweud y gwir. A gai gyda llaw logyfan. Wel, fi'n credu bod e'n bwysig, yn holl bwysig bod y Beibl yn ddealladwy i'n pobl ni oedd i fewn i'n eglwysi ni ac yn berthnasol hefyd i bobl tu allan i'r eglwys heddi. A mae'n wahanol ffyrdd, wrth gwrs, o sicrhau hynny. Does dim esgus dros byd o gwneud hynny, oherwydd mae gyda ni ddigon o gyfleoedd heddi i gyflwyno'r gair. Mae yna gyda ni ddigon o wefannau, mae gyda ni ddigon o fersiynau o'r Beibl, mae gyda ni ddigon o dechnoleg, digon o wefannau cymdeithasol i'n cynnwrthwyo ni i sicrhau bod y gair yn ddealladwy hefyd. Mae rhaid i ni wrth gwrs gymryd mewn i ystyriaeth y ffordd i ni'n cyflwyno'r gair hyd yn oed yn eglwysi ni. Byddwn ni'n gweud bod ymrygethu wedi newid yn ystod y chwarter canrif diwetha, oherwydd bod y gymdeithas o'n hamgylch wedi newid. Pe bai rhywun o'r ganrif diwetha'n dod nôl, bydden nhw'n gweld popeth wedi newid ond bywyd yr eglwys. Wel, wy'n mawr obeithio nad yw hynny'n wir am yr eglwysi fan hyn yn lleol. A ni yn sicrhau neu'n ceisio sicrhau bod nhw'n defnyddio'r Beibl Cymraeg newydd, bod nhw'n defnyddio Beibl.net wrth gwrs, a hefyd i bod nhw'n defnyddio yr hen gyfeithiad. A hynny nid achos fod yr hen y werthfawr oherwydd bod e'n hen, ond dwi'n meddwl bod yr ieithwedd yna, fi'n credu bod e'n rhan o'r profiad i bod nhw yn dod i arfer gyda'r ieithwedd yna oherwydd mae'r Beibl William Morgan fel betai yn agor y drws i Anne Griffiths, Williams Pontycelyn a'r holl brofiad yna. Erbyn heddiw, mae diddordeb ysgolheigion Beiblaidd wedi symud o'r awdur gwreiddiol at y darllenydd yn yr 11 ganrif ar 20, y sawl sydd yn darllen y gwaith. A be maen nhw'n ymddiddori yno fo ydy bod eich persbectif chi, eich hun, yn mynd i ddylanwadu ar y ffordd da chi'n dehongli
yr ysgrythyr. Ac un o'r pethau da ni wedi weld yn ystod y 20 mlynedd dwytha yma ydy mwy a mwy o ysgolheigion o'r trydydd byd yn dod ac yn dehongli'r Beibl. A beth sy'n drawiadol ydy bod eu dehongliad nhw yn aml iawn yn wahanol iawn i pwyslais i'r math o ddehongliad da ni'n ei gael yma yn y gorllewin gan ysgolheigion ym Mhrydain, yn Ewrop, yn America ac yn y blaen. Mae yna lawer iawn o ganllawiau sydd ar gael heddiw, fwy o ganllawiau heddiw i'n helpu ni i ddehongli'r Beibl, nag o bosib erioed o'r blaen. Heb sôn am yr holl ddeunydd sydd ar y we, mae yna doreth o esboniadau ar gael, esboniadau gwych iawn, yn Gymraeg ac yn Saesneg, sydd yn gosod y llyfrau Beiblaidd yn eu cyd-destun hanesyddol, yn eu cyd-destun amseryddol, yn eu cyd-destun diwylliannol ac yn y blaen. A dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod y rhai sydd yn pregethu'r gair o sul i sul yn gwneud y darllen cefndirol yma. Dim pawb, wrth gwrs, yn cael profiad ffordd Damascus o bell ffordd. Llawer ohono ni'n cael profiad ffordd y maes, felly ddim cweit wedi deall ar y cychwyn, wedi dod i gwrdd â Iesu ac wedi cerdded y ffordd gyda fe am flynydde, heb i nabod e'n iawn. Ond yn y pen draw, wrth gwrs, mae'r Beibl dan arweiniad ysbryd Duw yn gallu goleo'ch meddwl chi a goleo'ch calon chi. Dyna pwy mor brywerus mae gair Duw, bod e'n abl i drawsnewid a thrawsffurfio bywyd bobl. Ac o gael unigolion wedi trawsnewid, mae modd trawsnewid cymuned, mae modd trawsnewid y byd.